Od kogo? Od kogo da barame lek? Od kogo zbor umen i rečovit? Da čujeme koga tije i slepi, i gluvi, i neuki, ništožni, nikakvi, odavna odrodeni godela, godroma, go gloda životo telo na svoj otrod, zaboravile što se i koj se, kade odat. I koji bi ne divnite predsi, ništožni i bezumni, kakvi što se, širom go otvorija sarkofagot na makedonskata zemlja. I so slast. Globoko, što podlaboko vo temnina da je zakopan i za nikogaš da ne voskresne na zlatna videljina. Skra!